Khasi lai ngau kalau ka kendai si perempuan kawai tarik perempuan apa jarak sau Asyik Mynsiem jom Seng Khasi lai ngau kalau ka kendai si perempuan kawai tarik perempuan apa jarak sau Asyik Mynsiem jom ka Seng Khasi setiap lagrai kalau ka kap menjauh buat kap tarik perempuan apa jarak sau Asyik Mynsiem jom ka Seng Khasi setiap lagrai kalau ka kap menjauh buat kap tarik perempuan apa jarak sau Asyik Mynsiem jom ka Seng Khasi Sohra kalau ka kalai tarik perempuan apa jarak sau Asyik Mynsiem jom ka Seng Khasi Sohra kalau ka kalai tarik perempuan apa jarak sau Bang Asyik Mynsiem jom ka Seng Khasi Sohra kalau ka kalai tarik perempuan apa jarak sau Asyik Mynsiem jom ka Seng Khasi Sohra kalau ka kalai tarik perempuan apa jarak sau Kanil kalau macam mana Sekarang yang dinaksya Kirang kasai bagi besok ni Bagi syak to jeli jogi Bagi syak puluhan no Yang amadat Dan dapat dinaksya kerja bersama Bagi syak jeli puluhan